Ял хуҫалӑх техники туянма тепӗр 250 миллион тенкӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев уй кунӗ курав вӑхӑтӗнче пӗлтернӗ. Укҫа-тенке Чӑваш Ен правительствине 2020 ҫулта тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн панӑ грант шутӗнчен уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал хуҫалӑхсем техника туянас тӗлӗшпе хастар ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна валли хыснара пӑхса хӑварнӑ укҫана тӑкакланӑ та ӗнтӗ. Ҫавна май Министрсен Кабинечӗ тивӗҫнӗ грантӑн пӗр пайне ҫӗр ӗҫченӗсене куҫарса парӑпӑр. Эпир каланӑ сӑмаха тытатпӑр, субсиди пама йышӑннӑ пулсан унпа пурне те тивӗҫтерӗпӗр, тенӗ Олег Николаев. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи ҫур ҫулта кӑна ҫӗр ӗҫченӗсем 637 тӗрлӗ техника туяннӑ. Ҫӗнӗ хӑватлӑ трактор-комбайн ӗҫ тухӑҫлӑхне самай ӳстерет. Пӗлтӗр нумай техника илтӗмӗр эпир, илейрӗмӗр. 19-мӗш, 18-мӗш, 17-мӗш виҫӗ ҫула хушсан та пӗрле пӗлтӗр техникине нумайрах илнӗччӗ. Кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан тракторсем илни икӗ хут нумайрах, комбайнсем 40% ытла нумайрах, 50% тата ытти техникӑна илнӗ тоже 20, 25% ытларах. Малтан пирӗн 100 гектар ҫине 111 лаша вӑйӗ кӑна пулнӑ пулсан, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 125, ҫӗршывра 150 лаша вӑйӗ пулсан, паянхи кун эпир вот ҫак икӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн уже 125 лаша вӑйне ҫитрӗмӗр. Тепӗр икӗ ҫул ӗҫлесен, паллах ӗнтӗ, вара эпир ҫӗршыври показательсемпе танлашатпӑр. Вара акӑнман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе ярасси те урӑхла ӗҫлесе каять. Малтан пирӗн Сӑмах май, республикӑра халӗ 27 пин гектара пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Ҫав ҫӗрсен хуҫисем пур-и, хӑш районта хыт-хура кашлакан лаптӑк ытларах. Кун пирки пире ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов каласа кӑтартрӗ. Ҫавӑн пекех унпа вырма епле пынине, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлес текенсене пулӑшмалли майсене сӳтсе яврӑмӑр. Интервью ярӑмри кӑларӑм эфирта утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пулӗ. Ӑна 9 сехет 35 минутра курма пултаратӑр.